Ayo, Bang. Iya. Mas masih takut sih. Saya masih trauma aja, Om, ngeliat ini, Om. Nggak apa-apa kan tuh. Lu aja. Ya enggak, gua mau segan ah. Ada apa, Lex? Kok kayaknya bingung amat? Begini. Tadi suruh gua, sekarang lu nyampur aja. Udah ngomong sekalian. Gini, Bang, sebenarnya Alek kesini disuruh Empok buat ngulangin motor. Nih surat-suratnya. Suruh balikin lagi ke Bang Romi. Kan motor kamu, Lex. Empok yang nyuruh. Perlu emang keterlaluan. Sok kaya. Nggak pernah nerima rezeki dari orang. Heran gua mau jadi apa sih dia? Julia emang begitu. Saya tahu emang begitu dia. Tapi kenapa baru sekarang dipulangin, Lex? Dia marah sama saya. Marah sih kagak. Cuman kebanyakan orang sono pada kangen. Selama Mas Romi nggak pernah ke sono. Kamu nggak pernah ke sana, Rom? Enggak, Om. Enggak pernah. Selama dia nggak ke sono, celengan saya jadi kurang. Sekarang ngapa sih lu? Om tambahin aja supaya penuh, Om. Ya nanti ditambahin. Dia jadi malu, Om. Alek juga mau ngomong, Bang. Sebenarnya waktu Alek nganter Bang Romi jemput Empok latihan rebana, Empok tuh naik mobil Bang Edo cuma karena kepaksa doang, cuma nolongin Surti karena perutnya kram. Kalau nggak ditolongin, bisa pingsan di jalan, Bang. Apa, Lex? Kamu bener, Lex? Bener, Bang. Misi Den, ini pesanannya Aden. Makasih ya. Misi Den. Buluk, ini makanan untuk Bang Buluk sama orang yang di rumah. Aduh, Ya. Mas Romi ngerepotin. Enggak. Saya jadi enak. Emang enak kok rasanya. Makasih, Om. Tapi makanan ini nggak dikasih kambing tuh. Ya enggak, Om. Awas panas, panas. Taruh meja aja. Bener Masa tuh. nasi dikasih kambing. Taruh aja. Om bisa aja deh orangnya. Katanya Bang Buluk mau berenang. Ngempangnya di mana, Om? Bukan empang, Bang. Kolam renang. Nggak bisa renang di kolam renang. Waduh, saya nggak bawa duit, Om, buat bayar. Ya nggak bayar, masuk bayar. Gratis. Om Romi punya? Iya, di rumah ini ada kolam renangnya. Waduh, luar biasa. Ternyata rumah gede begini ada kolam renangnya. Saya mau renang, Om. Mau ya? Ya, sebentar, Om. Celana kolor gue sobek gimana? Kagak, nanti dipinjemin. Ah, norak. Kenapa, Bang? Enggak, dia mau pinjam celana saya. Saya bilang saya kan cuma bawa satu. Oh, saya ada kok, mau pinjem. Enggak, Bang, Bang, Bang. Om, saya renang dulu, Om. Iya, saya anterin. Iya, ya, Lex. Om, nasi ini Tinggal dulu. Bawa. Panas juga. banget, Om. Iya, iya. Pak, awasin, awasin, awasin. Silakan. Ya. Kagak gimana lu ngomong aja. Kagak lu. Kan kata gue juga kagak mau, lu paksa banget. Apaan? Cepetan. Malu-maluin aja minta renang-renang nggak bisa. Lu aja, lu aja. Kagak, cepetan. Cetek kok. Cetek. Apa-apa nih, menang aja nih. Enggak, jangan, Om. Bisa, Bang, bisa. Pakai ban, pakai ban, pakai ban. Kagak ke dalam, kagak ke dalam. Kagak dalam apaan? Cetek, bener. Pakai nih, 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 pakai nih. Tangkap, tangkap. Pulang. Pulang aja. Om, gua nggak mau pulang. Alah, udah sampai sini juga pulang, pulang, pulang. Bang, turun lagi yuk. Enggak, aku takut. Enggak, turun lagi cepetan. Lu aja, lu aja. Enggak. Aduh, enggak gitu.